Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini gua bakal review burger dari The Bro Chicken and Burger. Gua pesen burger cheese cuma 12.000. Dalamnya ada tomat, lettuce, cheese, dan biji besar. Jalan-jalan malam cuma 12.000 ya. Gurih, enak, murah. Ini burger dari The Bro Chicken and Burger ya. Ini enak. Masih banyak menu lainnya nih. Ada geprek, ada sehot, ada spaghetti, ayam juga. Sorry ya, fisik pinggir jalan soalnya. Sayurannya seger. Fresh, nggak bikin kenyang ya. $12.000 udah dapet cheese burger. Di The Bro Chicken and Burger ini menurut gue paling enak geprek. Pedes banget gepreknya. Oh, burger paling enak ini yang cheese kalau menurut gue. Berisik ya. Mantap. Oke, cukup sekian. Jangan lupa subscribe, like and share. Oke, assalamualaikum.